Thangnai koikdin sekang ST.JAMES H.School ni cherai khoroksa tei buma borok hostel ni kipili tongpru mal khungbai kei pherejagai accident mani abono rwgui sing thangnai 3-4 din no sing follow up khai tongkha tai abono tui no sing kisisa sini chubachuni yak bo sing follow up laikha tai abo haikeno sini takuk te bokuk som khajani mari kejing som norok asaksa hamjangma bai sini channel no norok nai tongui tai nugui norok noni yak followi norok chubangmani rangpuisani digeng thun norni surimani ingthun norok jotono sing hambai maru tini phiaba sing sana naimani khe obose je THAPUI MOLSOM suno osungsano tebuma bapano yakre thangkha tai abo haikeno boni treatment belai khe serious condition no bono treatment khlai manliya komawo thangi tema bagwi bono treatment khlainani sombhob nliya tai abo haikeno tinini sarikni 8:40 amhai taimo bosno tai bumwa tai sungsano yakri bo thangka oro satai klayo sini audience ro belai khe kha ganang ma bai belai khe maya ganang ma bai norok khorksate khorsano salai norok sungno chubakha tai aba haikeno rang puisani video bo norok sungno chubakha aboni bagai sing norok no belai khe kha ka hamya koro what matters prime tv norni bagai jora jora belai khe important news tai jepro nang afro no nong ni bagai important news rok sing tubi tongo tai abo haikeno kaham journalism khlaina bagai sing chai tubi tongo je manso goroti sing borokni norni chini jotoni nangko ma joro sing norni thanibo katal awai mong rok koktun rok sing tubi tongnai tai abo haikeno norok singno choyawi nai tongdi norok maya ganang takte bu song tongma beno o nukung kari nukung ni borok tini Bwsajwk tai norok no sing hambai ri kaya aboni bagai norok joto nai tongnai what matters prime tv rongo norno joto no belai ka hambai yaparo abo haikeno chubalai tonglai ne phadi sing khorsa tai khorsa bai sing thansa khai sing tonglai ne tai yaksur lai ne tai abo haikeno nangko majorao sing bwskango sikangui phailene tai khorsate khorsana sing chubalai norok jotono belai ka hambai what matters prime tv no norok nai tongma bugi aba haikeno singno chubai tongdi tai singno phandri tai sing je manse gorate norok bwskango sing katal news tai updates or sing tubi tong belai ka hambai jotono nai tongnai ta bu khono sini mare nai tongnai norok what matters prime tv